Georges cherche un ami de Yoko Yamazaki. Assis sur une petite motte de terre, Georges le hérisson s'ennuie. Dans cette grande forêt, se dit-il tristement, je n'ai jamais pu trouver un seul ami pour jouer avec moi. Ils ont tous peur de mes épines. Mais je suis gentil, moi. Je ne veux piquer personne. Caché derrière un arbre, il regarde les autres animaux s'amuser. Heureusement que ce nigaud de hérisson n'est pas avec nous, entend-il, car il nous piquerait méchamment avec ses aiguilles. Georges est très malheureux, mais il se dit que lui, au moins, ses épines, il ne les a pas dans le cœur. Pour retenir ses larmes, il va marcher, seul, la tête haute. Et le vent lui souffle à l'oreille. Moi, je suis ton ami. Je te caresse le dos. Et cela ne me fait pas mal, car je sais que tu peux être doux. Un jour, Georges voit des garnements danser autour d'une pauvre chenille. Elle n'a pas d'yeux, chante-t-il à tue-tête. Elle n'a pas d'oreilles, elle n'a même pas de tête. On dirait un haricot. Son sang ne fait qu'un tour. Pour une fois, mes aiguilles vont me servir. Affolés par la boule d'épines qui déboule sur eux, les vauriens s'enfuient en hurlant. Merci de m'avoir sauvé, lui dit la chenille avec émotion. Je m'appelle Flora. Je suis enchantée. Moi, c'est Georges. Cher Georges, reprend Flora, veux-tu être mon ami? À ces mots, le cœur de Georges est rempli d'une joie immense. Aurait-il enfin trouvé l'ami qu'il désirait tant? Le soir, après s'être beaucoup amusé, Flora dit à Georges, « Regarde, la lune est pleine. » C'est le jour où elle exauce tous nos vœux. Et, regardant le ciel étoilé, elle murmure, « Madame la lune, faites que je ressemble à autre chose qu'un ver de terre. Offrez-moi de beaux atours pour que je sois la plus jolie. » Puis elle se tourne vers son ami. « À ton tour maintenant. » Georges réfléchit, puis dit tout bas. « Madame la lune, je désirais une amie. Je l'ai trouvée. Je n'ai donc rien à vous demander pour moi-même. Exaucez le vœu de Flora. C'est tout ce que je désire. » Et Flora s'était déjà endormie. Alors, avec la complicité de la lune, il veilla toute la nuit sur le sommeil de sa protégée. Ce tableau était si touchant qu'une petite plante en versa une larme. Et le lendemain, les plantes émues avaient versé tant de larmes que toute la nature était couverte de rosée. « Georges, Georges !» s'écrie la chenille frétillant dans les airs. « Regarde, quel joli papillon je suis devenue !»« Tu es ravissante !» s'exclame Georges. « Pose-toi sur moi !»« Ah non !» rétorque Flora. « Mes ailes sont trop belles et trop fragiles. Tes épines vont me les déchirer. » Et elle s'éloigne en voletant de fleur en fleur jusqu'à fondre à l'horizon.
laissant le pauvre Georges tout seul. De rage, Georges s'en prend à la lune. Mais hélas, elle a disparu pour laisser la place au soleil. Alors, il baisse la tête et se met à sangloter. La seule amie que j'avais m'a abandonnée. Je serai donc toujours seule. Et le soleil, attendri, darde ses rayons pour sécher les larmes du hérisson. Je suis gentille et personne ne l'est avec moi. Je vais devenir très méchant. Ce sera beaucoup plus rigolo. Je vais embêter tout le monde. Tiens, je vais jeter tous les légumes dans l'eau. Rien que pour ennuyer celui qui les nettoie. Pauvre Georges, il est si triste qu'il dit le contraire de ce qu'il pense. Mais en poussant les légumes, il glisse et tombe dans la rivière. Au secours, je me noie. Philibert, le raton laveur, qui nettoyait sa provision de légumes, aperçoit Georges qui se débat dans l'eau. N'écoutant que son courage, il plonge et nage jusqu'à lui pour le sauver. Accroche-toi à moi, mon petit, je vais te tirer de là. Attention, attention, je pique, crie Georges. Une fois hors de l'eau, Philibert prend Georges dans ses bras et lui souffle dessus pour le réchauffer. « Je suis désolé pour vos légumes, » lui dit timidement Georges. « Ne t'inquiète pas, l'important c'est que tu sois sain et sauf. » Et il le serre tendrement contre lui. « Mais je ne vous blesse pas avec mes épines ?» demande Georges très étonné. « Mais nous voyons, » répond Philibert. « Repose-toi maintenant. » Épuisé par tant d'émotions, Georges s'endort, blotti dans la douce fourrure de Philibert, et toutes ses épines qui s'endorment avec lui deviennent si douces que cela devient un vrai plaisir de le caresser. Un peu plus tard, Georges et Philibert en promenade croisent Flora qui vient à leur rencontre. « Georges, je t'ai cherché partout, dit-elle essoufflée, je voulais que tu me pardonnes. » Puis, en se posant délicatement sur l'épaule de Georges, elle s'aperçoit qu'elle est si légère que ses épines ne lui font aucun mal. Alors, Georges comprend que Flora et Philibert seront ses amis pour toujours. Et dans la douce lumière de soleil couchant, ils partent vivre ensemble des moments merveilleux.